Yus koj nkag siab txog thaj nthia thiab nkag siab txog taj laj zoo lawm, txawm hais tias xoom taj laj thiab uas nws tsis zoo nkauj nws phem lawm koj yeej thiaj muaj kam lais na. Ho yog koj tsis nkag siab no ces txawm tias xoom zoo nkauj lawm koj yeej thiaj tsis muaj kam lais, koj yeej xiam na. Ces qhov no yog tau xub xam, xub xam seb yus ho nyiam trade li thiab nyiam trade li cas mam li los xub xam los trade li qhov thiab yus nyiam thiab yus xub xam nkag siab na. Ces xoom ntawm no yog xoom taj laj thiab uas nws kuj tsis zoo nkauj thiab nws kuj tsis phem thiab ne yom. Kuv kuj saib pom tau tias nws muaj maiv thiab uas xab lab thiab zoo trade zoo pais na. Ces kuv los qhia share pas xaus kas, qhia order txog maiv thiab uas nws xab lab hais tias peb yuav pais li cas thiaj muaj kam lais thiab peb yuav saib li cas thiaj paub tias nws xab lab na. Ces nkaus ntawm kuv yog 300 na, 300 tam sim no taj laj nws nce kham khwb lais tias nws ntsuab ob theej lawm na. Ces uas maiv thib no kuv pais yog 16 na. Yog maiv no nws piv tau ntsuab no ces kuv yuav kod khais na, kuv yuav kod khais maiv no. Kod khais thiab kod xwb raws phees xwb na, ces yog nws ntsuab pais siab los kav liam na, yuav kod khais mus li. Nyob rau phees na, phees kod khais ces kod khais mus li. Yog hais tias nws tsis liab es nws ho ntsuab pais kiag lawm no los koj thiaj li paub hais tias xoom taj laj nws yuav piaj pees thiab nws yuav pauv pais li ntawd na, ces koj yuav nkag siab. Ces tau pais koj yuav paub tias yog nws pauv li no zus ces nws yuav pauv mus ua xoom taj laj zoo nkauj los yog tias nws yuav xab lab tsis zoo lawm thiaj li xiam no na. Ho yog nws tseem xab lab zoo nkauj thiab nws yog koj pais raws phees ces nej no nws yeej yuav liab yuav ntsuab li qhov koj pais na. Ces maiv no thib kuv kod khais os, ob maiv ntsuab qhov no na, ces maiv no liab os, ok, vin pais na. Ces ob maiv ntsuab thiab ces maiv thib peb nws liab na, ces order no nws ntsuab siab siab los kuv thiaj li kod khais kiag thiab, thiaj yuav tsis ua laj le qhov nws ntsuab pais siab na. Nyob rau phees kod khais ces yeej kod khais mus li na. Ces maiv tau pais no uas 16 na, rov qab uas kod xwb los yog maiv no nws ntsuab tau na, rau qhov tias hauv qab nws yog ob maiv ntsuab, maiv thib peb mam liab na, ces qhov no nyuam qhuav yog ib maiv ntsuab xwb ces tseem tshuav ib maiv ntxiv thiab ces rov qab kod xwb los. Ok, yog order ntsuab kod xwb pais na. Tab sis maiv no kod xwb pais na, nws muaj ntsis xiaj lawm os. Muaj ntsis xiaj lawm rau qhov tias hauv qab nws yog ib maiv lawm ob maiv lawm, maiv no maiv thib peb thiab no mas xoom no nws xab lab tsis tshua heev na, xab lab tsis tshua heev na, maiv thib peb li, khub thib peb saum no mas muaj ntsis xiaj thiab. Tab sis tseem nyob rau xoom thib uas nws nyob rau caaj vab uas vib khob los tias nws phees thib yuav ntsuab tau pais na yom, ces rov qab tam xwb xwb. Yog hais tias nws ntsuab tsis tau los nws liab mam li uas vib khob maiv tau pais thiaj li yog na. Ces order no thiaj li tam xwb pais tau lawm na. Ok, sub thaib kuj vin pais thiab na. Vin pais lawm. Tau pais no 16 li qub rau na. Yog uas maiv no nws piv tau liab ces kod xwb, ho yog hais tias nws piv tau ntsuab ces kod khais na. Rau qhov hais tias taj laj xab lab lawm no ces peb maiv xwb kuv yuav kod khais los yog ntsuab na. Ho yog liab no ces peb maiv liab xwb kuv yuav kod xwb lawm na. Ces maiv no yog nws piv tau ntsuab ces kod khais, yog nws liab tau kod xwb na. Ok, yog nws ntsuab ces kod khais na. Ntsuab kod khais, yog hais tias nws tsis liab na yom, nws tsis liab maiv no thiab, nws tseem ntsuab pais thiab no ces ab caj nws kuj yuav pauv yog xoom taj laj zoo nkauj pais tias ntsuab liaj tib pais li tias phab nyas phab nyas ntsuab lawm ces peb yuav tau phab nyas tam xwb pais xwb no na. Ces maiv no kod khais lawm los. Ok, maiv no liab los tod na. Lub pais saib order liab puas tau na. Yog pais raws phees na yom, ces nws yeej yuav vin li qhov koj vib khob thiab koj phees koj xub xam los tas li os, koj nkag siab na. Yog koj xub xam li no koj nkag siab no koj thiaj tsis vin li no ces tau so xwb, rau qhov nws tsis zoo nkauj tsis pais raws kas vib khob tsis pais raws koj thej nik lawm ces so xwb na. Maiv tau pais no uas 16 li qub rau na. Tam sim no taj laj nws piaj pees na, nws piaj pees lawm. Piaj pees qhov thib tias nws twb ntsuab tau peb maiv na, qhov no mas ob maiv xwb tab sis ntsuab tau peb maiv na ces piaj pees lawm. Ces npaj no maiv sab tom no kuv yuav kod khais xab lab li maiv liab liab ntawm no na. Ces yog nws piv uas ntsuab qhov no kod khais na. Ntsuab ces kod khais tso. Yog nws tseem tsis tau piaj pees li tias nws tseem yog xoom thib uas yuav rov qab pauv mus ntsuab ob maiv, maiv thib peb mam liab li qhov no thiab los mam rov qab nyiaj maiv tau pais xwb na. Rau qhov tias kuv kod khais no mas maiv no nws piaj pees na. Xoom no na yom, nws txawv lawm ne, nws tsis yog ob maiv ntsuab lawm, nws peb maiv ntsuab thiab, maiv no liab los tod ces order ntsuab pais thiab, nws ntsuab mais siab ces order thiaj kod khais na. Ok, maiv no yog nws piv tsis tau liab lawm, nws ntsuab tau na. Ntsuab tau ces maiv tau pais no yuav khu nyiaj yog uas 36 lawm. Yog nws rov qab ntsuab thiab ces ntsuab peb maiv ces maiv thib plaub rov qab kod khais li qub rau na, li maiv liab qhov no rau, rov qab pais raws li qub xwb na. Yog nws ntsuab los kod khais, liab los yeej kod khais na. Ces yog vib khob pais ib xooj thaj kiag lawm no ces pais ntxov li no los tau na. Ces kuv yuav kod khais kiag li los. Txawm nws ntsuab pais siab los kav liam na, yus yog phees kod khais thiab yus vib khob pais kod khais ces nej no nej yeej kod khais li os. Yeej kod khais li na, tsis tos kom raug das thiab tsis tos kom nws yuav uas muaj xab thiab li na, yeej kod khais mus li los. Ok, lub pam dab seb li pam tau na. Mab na, mab thib plaub na. Yog thaum nws liab los tsis tau los nws ntsuab pais li no na, ces tab laj nws pauv lawm, txhob trade li qub lawm. Thiab qhov no peb saib os, nws yuav ntsuab ntau dua lawm na, ntsuab ntau dua lawm ces nws tsis pais raws phem li no ces npaj no peb yuav tau uas tos kom nws leb mab ib kuv xwb xwb, los yog hais tias peb yuav tam xwb tam xwb pais xwb na. Ok, mab pov tas no kuj xiam lawm thiab ces kuj xiam ob mab lias tib na. Xiam ob mab lias tib ces mab tau pais no yog 75. Liab ib mab xwb na, liab ib mab xwb ces mab no yuav kod xwb li os. Ces mab no peb saib du luas puag hauv no tuaj mus na, qhov thiab nws pib ntsuab tuaj mus no tsuas yog liab ib mab xwb na, ces mab tau pais no yog nws liab ces kod xwb li na. Ok, vib thaiv na. Liab tau ces kod xwb pais kiag na. Kod xwb mab no ces yog pais raws phem na, pais raws phem. Phem mas yog hais tias koj xus ntsuab ntsuab no yom, es koj pais tsis laib ib mab li los yog hais tias koj pheej tseem xiam thiab no, xab lab no yom, pas tas kuv xab lab ntawd na, tseem xiam thiab no ces yuav tsis order lawm, yuav tos kom nws uas ntsuab ntsuab pais nws liab ib mab li no kiag, ces kod xwb mab sab tom no kiag xwb na. Qhov no yog phem thib kuv yuav tos pais xus tab laj nws xab lab thiab uas qhov yuav xeem kej pais os. Ok, order no kod xwb tau na, saib nws ntsuab puas tau na, vib thaiv os. Ok, vin pais na. Rov qab muaj kam lais lawm ces pais 16 liam qub xwb na. Yog mab no ntsuab toj ces rov qab tam xwb xwb os, rau qhov tias tab laj zoo nkauj lawm. Yog txawm nws liab los yuav tam xwb xwb na, rau qhov tias nws yuav xab lab thiab nws nyob rau qhov khwb nws ntsuab pais ntau theej no ces li cas los nws muaj kaj tawm ntsuab ntau dua ces uas nws ntsuab los rov qab kod xwb pais, nws liab los yuav kod xwb xwb na. Ok, mab no yog hais tias nws ntsuab ces kod xwb pais toj na. Ok, tam xwb pais na. Yog peb los trade kom muaj kam lais no ces li no na, peb tau tsom xus tab laj thiab kom nws nyob rau kam vib khob thiab nws zoo nkauj me ntsis. Yog hais tias peb vib khob tau peb trade tau lawm peb mam li pais, yog vib khob tsis tau thiab peb ntsia li cas los tsis tawm li tsis paub li no ces tsis txhob trade na, rau qhov nws muaj khon xiaj heev na. Ok, lub pas dawb na, kod xwb tau lawm. Seb nws ntsuab puas tau na, nws muaj ua kaj thiab uas vin thiab muaj ua kaj xab mawm na. Sub thaib os. Vin pais na yom, vin pais thiab. Ces yuav tsis trade na, yuav kam lais no ces so xwb, rau qhov hais tias kev thiab peb yuav trade kom muaj kam lais no ces nej no na, peb xav kom tau kam lais ntau ntau os, tab sis qhov no twb kheev ua los mus lawm, tis los kheev ua los mus lawm tsis ua tau. Ces tam sim no qhov ua tau ces trade tsuag tsuag kom muaj kam lais kiag 100 los yog 50, 200 tej ntawd xwb ces so kiag xwb na. Qhov no yog nyob rau phem thiab yus uas kheev ua los mus lawm hais tias ok ua li no mas tau, ua li no mas tsis tau na. Ces pas tas 300 xwb na, ces tam sim no tau uas 380 ces kuj tau 80 dollar los mus na, ces kuj kam lais na. 80 dollar no ces uas nws raug 1 lab na, raug 1 lab 7 los. 1 lab 7 no phais nais li 7 8 nas this los 5 6 nas this xwb twb tau los mus lawm, tau yooj yim heev na. Tab sis ua ntej yuav tau yooj yim no mas yuav tau xwb xam kom nkag siab thiab yuav tau kawm kom paub xwb xam kom zoo mam li trade thiaj muaj kam lais, thiaj li xam maj xab tau kam lais phais nais li 5 6 nas this tau 1 lab tawm na. Yog koj tsis nkag siab koj tsis xwb xam koj nkag los xwb koj tsuas yog tias tus nyiaj los trade xab phob xwb tsis xwb xam dab tsi li ces kuv yeej hais kiag tias koj yuav ua tsis tau na, ua tsis tau. Ces tau xwb xam kom nkag siab thiab na, rau qhov nws muaj khon xiaj na. Ces kuj muaj kam lais na, muaj kam lais 300 los tau uas 80 ces kuj txawm tau tias kam lais ces so xwb na.